Hello guys, kali portion sapha kura ase de, Guwahati tu hali kena sabji khan ulai kena. Wow. Etia tu iman bhal para ulaise, ulai kena khabole ase de, sob manu sabi de. Aiya. Iman bhal. Ghor te alsi bohi thaki kena ahi kena etu saise le iman bhal ase tu. Ketiaba tak para bi kobo lage na. Nohole tu sab hi din kata de de. Sab hi din de de. Bhal para kobole nai to. Etu karne enika, ai, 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 ai. Aiya, sabi tu hai. Ya, patta para na. Kishim kishim patta. Ai, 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 khai kena bi, sai kena bi napara. Khatam kuribole napara laga ase. Aya! Lai patta khan, aro etu. Pumpkin laga ghas khan, aro he, sabi, patta khan, moki laga ghas khan, aro kunda patta. Sob ase de. Sob ase, noku ye jinja. Bishi bhal para uthaise. Bosta te hali kena pukhi jabole ase. Sob manu sabi de. Tipi jabi.